Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 le laulau sasao le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pao le uto malo tausala ua e taifu fo iuta malo afua ua maua le atua ua 𝚟𝚒𝚍𝚎 ua sapaia fatua ele le laulau sasao le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pao le uto malo tausala Matai sau o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I wha manui anga malo o le masui sui le wha atoto ai le nganuenga o le a ua toe nei o se anga tau Utamo o moonga I le whai taunga o le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga Palo o le masui sui le wha toto e le nganu O lea ua soe nei o se anga Tau nuku tamo o moonga I le whai taunga o le luafe tau sanga o le alofa
mai mua cha quậy mai ya lên đây tu lai về lúc leo phải một suy mà này suy ngat phải ya Johnson Robati ya mai se foi fa tonu lo ngalu mai tua mau ta wal fa lein no tato ole tato TV ya mol tato proclame e ma jo te fa talo fa tua I lau fa seu ngali nei fiafi ya fa malo le fai malanga mai le foi wa afale le vai aso wo ile sululu ia afa fo il vaiaso e o lo nga lue ia mai se fo e o lo fai le tapu e ngai mau malawa ona mato fatuli mato ile ia te o ile nei fiafi lau fa se songa au finga lue nga le tua ma lo lava le sai a lue nga bitu te fai ia wa fo ile leo ino la fuma moe so se fata fai taulanga o lo fai ona mau mai ele nei por kalame ma tau te whatalo whatu le swafa man malo Yesu Christo. Whatalo whatu I paanga masani. Se uso se tua fine. Ia olo o tāpua I mai pēa ma mai mua mai tātou po kalame lewa yaso. Tātou po kalame masani o le Laoai A Le Tupu. Ia olo o watu fo po awalatu I le Global Kingdom TV. Ia e whawhelo e atuai I lau pa ia Samoa. Tupu tamali o sia tatou o tunu ma lo le fai o le faiva ma lo le tawasa mai le nei vai aso fai ngata tele me o lo tatou whalongo iai ia o te manatu o lo manuia pea I le tausinga le atua malana le reonga ia te tatou amene patalo fatu fo I tua asin sina ma lo fo I le fai o le faiva tapua I pei mauta malawa awa fo I le alo whanau ia o onga mai se fo I e o lo fai ngā ruenga, fai walo filima awale tau singa o tātou ainga. Ia, e whapewhoi an whawhelo I atu I le sunga I mātou taitai I a Fereti Paofu. Masu, ai mai se fwoi whaitua I a Tise. Lau sunga peo ma whaitua I a Iwa, ma lole usai, ma lo fwoi le taua. Ia au te manatu o manula vai mai le atua tātou te ono sa ia ele ngā lue ngā le atua amin. Samoa ia o ia mau whanta o le ale o ia I se whakalanga le eise vave le eise poto. Ia au a fo ia masani. Ai o le tātou, ai le iwhaia le tātou amataina le tātou Paul Kalame. Ia o le a o tuatu I le sunga I whaife au. E whai mai se talo au a fo I le amataina o le tātou Paul Kalame. Mula ua mula whaaloalo lau sunga le wha. Ai le whaife au Johnson. Ia le a tātou. Mate talo Amene. No matu te mai o langi. Whaftai le tua. Ia. Amene. Ia lava no swafa. Ia o mai no malo ma ia whaia pia no whina ngaro la langi. Amen. Pia lawa no whia langi. Mi whaia eo matu lotu matu nganga lau fio. O no lo lofa. Amen. Tu mau e le liu lawa le whapa. Dai lo wha maoni, whaftai lo lei, whaftai lo amutu. Atu whaftai lo soi fua leo lar malosi. Tailo fa malo. Amen. Tailo upo lo fiong pa ie tom chawina I peo matu ko tangata. Amen. Tama sa uni matu nei o na me finga be. E tatanoa fa soa fa malo au. I la fiong pa ia. E mana o mia lava I matu nei lo so soani na pa ia. Amen. Fio mai e te amba ina. E nei o nanga si o lon fa ina. Anga le futama lumpa anga lu ni o nanga sa bolo mai mo ta ko mai anga lu le manoro pa ia e bo sa matu fa mang fa le nga ya wale matu sa valinga no matu o nanga lo fio so swani me o tama le matu o kala ni a matu o si o fa wina ta lo tama o a se ma le woni fa mo fa nga nga le matu so swani me o Yesu Christo. Amen. Ele tua abasta. Ele tai lo suma fo I tau sanga mulia tato proclame. Ia ele amataina ia I se me te fia sau noai pasta pe. Ia ia pe talofa. Eu te lo le wo mana so mata ia ele no fatala. Ai
Ba wale se ba ngon fia pa ia ala sunga le. A finga nga fam. Ia o tatou uswa au na tatou ngaluen mission ni. Amen. Ia ai se fo ia ni ngatai. Lo boy matam tangi lo wintu. Ya ni se au na le tuaro ngaluen mai sabo. Amen. Ia o Australia. Ia mso se vai ngala volu fayuna tu mai tau au. Tatu tinga lu fatasi ili au nanga le ni al global kingdom. Amen. Malo la vali fa malosi malo ngalu malo tau. Malo la vali. Le tau longo mali fa soa mer tartaleina. Ore upule al tala le malo le tu. Amen. Ibi yeleli ibi ese ia ikalisia foi o tatu ngalu. Ia ai ita sila var malo tatu tifia fai sit seni mai. Amen. Tatu te mana o via tatu masut on malo le tu al media malo la fa malo si tu sunga ya ona le tu fa tu. Amen. Malo le tu mai tu up tatu ngalu fatas. Ele eu sei bem o de pa itu. Tai sunga. Ia. Ole tatou po kalame po tatou mata upu ole nei fiafi. Ia ole mata upu tolu ole lua no fa inga tupu. Ia ole mata upu le tolu pasta. Ia ele telefoni fa yu. A tatou kilo iai. Pau lava le mele la tatou fa tauina ole fa wina ole man. Ole lela fa tau nu le fa wina ol mal e mafai ona o fa pe atu. Ole manatu au tu le fia filne. Ole ua fulfill ele tua le promise ia ta vita. Ia le Aisha awa fo o ta vita na fai ele promise. Ole mafua anga. Mana o ta vita e fai ia mal le tua. Amen. Ai ele se meleanga pasta. Ele se meleanga. Ai lava mafuanga. O tatou manatu. Ia. Ele finangalo le tua onila. Ai e telefoni nai vaenga e au ngā mo tatou pe e fai male sona mo tatou tono mo tau pule. Arimi. Ole theme la lea sa o whaeloina atu pasta. Ole theme, ole fulfillment, o lea o whaatau nuku, le promise a lea tua ia tā vita. E ala ilo nā tali i oai, Solomona, e whawina malmal. I le whai upu mumua la pasta, ole mata upu e tolu. E faitau mai le tasio o ile fa ia on ka sa valia i ole apasta. Ia le la u kama fe. Ia. Ua a mata Solomona ona fai o le fale o Yehova i Jerusalema i le maunga o Moria. Amen. I le mea na faalia mai ia tāwita luna tama. O le mea na saunia tāwita. O le mea na sasai se toa aruna le sai i pusei. Wa mata e ia o na fai o le fale i le lua o aso o le lua o masina i le wha o tausanga o lana no whainga o le wha avai lava ia na fai iai e Solomona le fale o le atua o le umi i kupita e whaatatau i le lua i fua e ono se fulu o na kupita ma le lua fulu o kupita o lona lauteli o le umi o le whapaolonga i luma i tusa ma le lauteli o le fale e lua fulu o na kupita ma lona maulunga e se lau ma le lua fulu o na kupita ua ufi ai e ia i totonu i auro le lei. Amen. Ia le ua ufi ai i auro le lei. Amen. Ole fai upu le pasta peila amataina mai fai upu mua. Ia. E olea e whamatala ai le amataina o le construction. Ole malu
Jerusalem mai le maunga o Moria. Ya. I le no whaanga le ana whaelo mai le tua ia tawita. I le me sasa i le saito pei ona whaitau ai a pasti. Ya. E iai fo nisi le tali tonu la tau o i le melea pasta. Ke le a fo le au skolas ka ke vai ai e se fo la tau whaitau i ai. Ai o le manino i o confirmation o le mea na whaile tua ia tawita. Amen. Mai alu le me sasa i le saito. Le mangingo mai. Whai mai la ia, o le malu le la whai e Solomonga. O se no fuanga e pa ia. Amen. Mai e representa i fo i le mamalu o le tua i le lalangi ngai. O le mai o lo whai lo mai e fo i le tāua o le viinga. Amen. O se no fuanga e worship ai ma ofa i taulanga i le li. O le ka ua lava leo malu nā lai o na manatu e whaise malu. Amen. That's right. O le construction la o le malu. Whai mai o le pattern na ave le atua, o le pattern lava lea nga ave le atua ia mose. Ai o le whawhitau. E le se whawhitau, ai o le mele utu wakelea. Amen. Ua whaatele atu. Mai o le structure fo ilea. O le malu. Po le ata lea o le malu. O loo whailo mai ai e le atua le awala tātou te o atua i atea. Amen. O le structure, o le maa mai e le structure pasta. Whai e le atua le structure, o le awala fo ilea e o atua i tātou i atea. Amen. Po le awala le approach ai kako. Ia le atua. Amen. Rather than reliving God's nature. Ele mga le kua whaaliali ai lona matautia. Ai ngā whai le atua e fuafua i le awala. E toe mau ai le fisota inga matatou. Matatou. O le mea fo ilana. E mawhai o na tātou whaalili winga whapea o se lui tau. O se lui tau mo tātou. Amen. Ai te tau o na tātou malama mua i le structure. That's right. Awa a tātou le malama le structure. E whainga tā o na whaatau nuu le mea lai whina ngalo i le tua e tātou. Amen. Amen. O le mea lai tupu. E mawhai ona o whaaliwina whapea, ia tātou whaalango matali tonu i le taimia le tua. Amen. O le whawinga leo le manuman. E leo se taimia sesi. O le taimia le tua. Amene. Amen. Ma tā pena mo lona vi inga, ina ia tātou mauti noa le whaamaoni o le tua. I lea o ngā tupulanga, e o mai lava ia i tātou. O lona winga, e tā ua o ngā tupulanga pasta. Nonila. O la fo ia sila fia le atua le mea lai lona fina ngalo i kupulanga lea. Lea ngā amata mai ai a tā vita le no fo inga. Amen. Lona winga, e te tau o na tātou trust i le taiminga le atua. That's right. Ai mō tātou la in Christ. O le whale moni lava lea. Amen. Amen. E mawhai foi ona avea i tātou ma whale leanganga. E a fio ai le atua, e ala i ai. E ala i ngā luenga le na whai i keriso. Ma le mana o leanganga ka ia. Amen. O le whale moni lava lea. I tātou in Christ. E mawhai foi ona avea i tātou ma whale leanganga. E a fio ai le atua, e ala i lea. Ngā luenga le mana o leanganga pa ia. Amen. Whawhianga ko mo leanganga pa ia. Through Christ. That's right. Through Christ. Amen. O lona winga. O lea ua whailo mai ai lea le kusho po le tā ua o le awala o le whawina o le manumaru. E ua whailo mai. Amen.
Ona o le tasi le nei o se mea matautia i le nofua inga ai fo ia. A tama leo Solomona. Ta ua ia. Ia, o le sau umai ha mea, o le umi, o le lautele, o le maualunga. Amini. Why? Awa fo i. It was a divinely inspired message. Amini. Hallelujah. O le memo mua le tatu te wa ai. O lo ia le commitment. That's right. Lo ia le commitment. Awa, o le usita i o Solomona i le fawina o le a, o le malu. O lo fa ai lo mai ai le commitment i le a, to honor God. That's right. E honor, e ava, la le winga. E fear God. E lo le fear e fefe, a le fear e ava. Honor. Mana tua. Mua. O le divine instruction. O le divine, o le instruction, e divine. O ia mai a mai le tua. Hallelujah. Lua. O le usitai ma le commitment o Solomona. Na whau ele maru. Kusaya. O le divine instruction a le tua. Tu iai ma le a. Ma le usitai o Solomona, ma le commitment o Solomona. Lea nga whau ele maru. Yes, that's right. Ano. Hallelujah. Kusa le wa whau ngā fo le mea e whailo i le tua ma Solomona. Pei o se intersection. E whekau iai. Inga ia solo le leile o ka vale. Intersection. Wa saule ale divine instruction. Whetau i ma le ustai ma le commitment a tā vita. Ngā la i sawa i ka vale i al sa o le me kaunga. Pei foi la le whale lea. O se awala e tau nuu wale ngā luenga amin. Longa winga. Ai le tua ia te i tātou i a tātou ngā luenga i whai. E solo le leia uma mea. Kusa o lai, molo whailoa i le intersection. Inga ia le lei le whātaunu inga o ngā luenga. Pastor? Iare, mara, iare. Se ia lau whaasoa i le tupulangare o le tatala ina o tatou. Amen. Ta ua i pato Solomona. Bene. Usai, o le aso lea, anu ta upu lea. E whaino whape atu o le aso na loma. Amen. E upuwanga lea. Ia. O le aso lea sa whauao, whaupō. O le aso sa tuku i lumo o le atua. O nei mawhona whailo tala, e le o stama i taimina ta pena i wha moe moe lea. Amen. Na ta pena mai au te mo tamal tangatero Solomon. Amen. To ino tā vita. Lea na tā ue lau forsanga i le te muso. Na nau tā vita i whaile lea. Ai re o le taimi anai. God's time. God's time. O le taimi tangata e ikemi e off ai taimi tangata. Yes. E taimi early ai, e taimi late taimi tangata. Al taimi lea tua e on time au. Na nau la tā vita e whaile lea. Pene tā ua ilo se meleanga. O kas whaftai a tā vita o lona loto. Inga ia whaile mo le tua. E mafutai i sara e luma le tua. Amen. I luma lea. E whailoa tua inu utua oi. O Israel. E matatia e se la tua tua. La tua tua. Amen. A lea la wasu e maile mta upu e tolo le lua nufa ingare. E whaimai. Wa a matala ngā ruenga. Amen. Ngā ruenga le lewa ngā tāpina pena isko ingo tāwita. Ara whaimai. Ua a mata i Solomona o na whai. Le whale o yo I Jerusalem. Wow. Amen. Lea na mamafa lau whamaro simlo so no il tupu lo Solomona le tula I mai. Awal me monia ia. Ana le ele loto Solomona I le media. Ele kure man bat. O ifo. Ia ele loto Solomona. Whaatasi e mare au tūle o tatou whaasua le fiafine o le
whaatonu ine le tua lana folfolanga. Ilan au onu Ana tau. ongo tavita. Amen. Ala lia, tau pa tolu mea, pa o samala. Yeah. A makaranga venga. Malu le tua. Amen. Ila dofua inga tangata le Solomona, o le atali e tavita, leana na nau, e whaire malu. Ai fe mai, i Jerusalema, o la mua. Yeah. Kufo i an malu, ili kua i Simea, ili kua i Samaria. Ili kua i Perona. Kua an malu ku i Jerusalema. Ila mua, fe mai ile maunga o Moria. Ese yo le palingi o wala le tua. O le mamao yo se whanga le tua. Mani fuanga. Mamanato tangata. Amen. I Jerusalem ile maunga o Moria. Ile mea na whaalia mai a tawita lona tamā. O kangora koe whaai. O whenga whaali mai ile tua a tawita. Amen. Ai maua tusi le ngaru whaasoa ai ma le whiau ia. Sunga whiau ia. Amikai. Yeah. Le ena to tama ye ima ti ngafi ngalo le tua ya tavita. Tavita. Ile melen se fita wele. Amen. Fio mai lo le tua. Ave no ma optional to ya tavita le nga. Yes. Na fasiele no ma fa ni fasalang. O le ta ubuton wala na. Na sa wele angelu mfaali ya tavita. Yeah. Ile keminga o le wa lutia po fa ya le fo nga Israel. Ona ma fo mai ya tavita. Tele fasile tuonu. Tele. Victus fuwa. Faita wafe ia soifu na mali. Ini ta upura. Yeah. Alam ta tonu ana ni faali mai ile angelo le tu ya tavita. Ile no fuanga tonu ala le. Yeah. Ile no fuanga tonu ala ile me menga na sa sai se to aruna le sai puse. A olewa. Olewa fa ile fa vai on mal. Amen. I konga. Ile no fuanga le por la ele le por lo fanua le. Na faali mai le tu ala ni angi. Ya tavita. Amen. No fuanga foi lá, na faali a mi ngoi no tavita, no tu lo tavita. Fai lo me fata faita ulanga. Ile no fuanga le. Amen. Pe o te muanga nga o me ore a. Ore a ngai mai. Na mo fai tavita fata faita ulanga. A o lewa a mata Solomon. Le man ile no fuanga le. Amen. Aro ko ai ek fa mai o I Moria ala sunga le fenga fa on. Ai mana tu fa te mi ile ke ne se lo tsa pe suma lua. Na faile tu ia Abraham. Mana marka ave ia lo tari Isaac. Yeah. O I Moria. Ele mong isa mong op te fa sino te te. Yeah. Fa ia te lang. I Moria la de vo ko wa. Ai o tu Moria. Efe mai na va aie Abraham mo le mamo I po. Mai o se lo tablanga I le tua. I le mamo I po ale. E su ya ilona lo na tali. I no fanga le. Moria. Amen. So we o le ko fa ai. E se le si ma mau si fanga le tua. Ale tu wa de man mar. Amen. Yo ku man maru I no fanga le no fa ali me le tua ya ta. Ai nga mua fo ya sosoli Abraham moma. Arusiri. O le hare fai ya o tavita Abraham. Amen. Amen. Ia o nga kamaya. Amen. O ile ko punga mai tavita ka Abraham. A lewa. O tu wele man mal. O fa usi ele man mal wale. I no fanga le Moria. Amen. O tau tia te. Le wa maka. Le wa ole. E mai. Ile luo aso o masine luo. Ile fata sanga no fai. O le God's time. Angos. Ika ilo ang sambo ya solmo. Nga se eme no fai I mga oroi. Prove tangata. La prove tangata. La kule man la ku. Amen. Nga se eme ya la ku man. Ai me fata sanga mawai. Fatu ala mona le leo sa malai I le asorea. God's time. Time mi ale tua. Fata se la man mele na fa mfaina o le sta I te le mali ona mali mali tu di mata I ni tangato Solomon o le loto se lontama. Yes. Fata se mali
whaamaoni ma o whorwhoranga o whaataunuina whorwhoranga a le atua e ala i lana o ono tawita. Ala reo whawhia mama. Amen. I whaatau sang. God's time. Pero whea, o taimi tangata e taimi e early yai. Yeah. E kimi bi e mongi e kimi tangata. E maua luma. Aro ngā wai. Whaak wai. Taimi e le tua on time. Sau wale tua ni taimi. E sau wale tua ni taimi. Ala reo. Amen. O le mele mana e sau wale tua ni taimi. Lena mawele a whoresanga. Se commit ka haka. Yeah. Ele ngata o commit ta ngata i e whaianga bina. Te lango ia Solomon. Yeah. E sea, God's time. E lo temi tanga langa kimi maso tanga tala time. Ma ne ia ia ni hoi temi le tua. Amen. E ila mera wa happen i wa. Whātau sanga uma vai tamu sa whai. Ti Solomon anu whai. A ole whatuang pa o sa mala. Kua whanga yoi ma amata nga benga. Inga benga lea na whamaina na tāpe na ina mai a tāwita. E rei loa loto ni tangatu tāwita. Amen. E ui au pangare wale mwhaiona ia whaianga benga. Ai rei tunga. Lona loto ea. I sa unia ma tāpe na ina meo. Amen. A wale manu malu lea. O manu malu ta oi tāwita. Li ai. O manu malu e ta uai. Le tua. Malona nuku. Amen. E mafutai le tua malona. Amen. Ai whai mai rolai i. Ka penga ele i tāwita meo. Yeah. Ai sauru fuanga o... ai fuar kamare o Solomon. Ai sisi ngaka o ke langolango ina tango e averi foi ngore o sebia. O tangata le Solomon. Ma foi sea. Se lango o tupu e poto. Poto. So ai ala sisi kaunga kalafenga i manga va e whaiere fua o le whapaolonga, o le mawalunga, o kupita, o le umi, o lauteli, o le tangata Solomon. E whare pāta Solomon alai pui. Amen. Pāta siwa le pāta siwa ta māta avita. Yeah. Amen. Lea laua a matanga renga. Amen. Pera no vai atu. O mana ia ia mta apuria. O le whaamoe wa levanga. Wa levanga kut makai Israel. Po a fea o le atu la i mei laso e whaatini nai inga wenga lea o le vanga pese ia la kukupu o David la tupu whaawina leo David ara lea Amen. lea rau hepe Amen. ai whai me fuefua ko mousun mo ia o le a wha o e a wha pea e sau Solomon e le tu salona loto marimeri Amen. ai o i tatu te ilo ai e ar fei wa le tu lona nu uma o na tangata. E ala le tu le na fa tu tatu. Amen. O le fa tau nu ine le tu on fulanga e tavita. Amen. O le mere te o natural le tu e moni fa mau. O le tu o folanga. O le tu o fenga. O le tu o tasi fenga. Amen. O tangata. E te me break it tangata luna promise. Luna taksidonga. Ana forfolanga. E te me re tau wat. Na tua le tangata. E me whaino whape atu. E lang tasia mai a tangata uma. A o le tua. Li ai. O ia o le tua forfolanga. O ia o le tua whenga. Le tua o si whenga. O le tua tau si whenga. Ala lea. Amen. Ala lea. Taimi oi. Taimi o Solomon. Le wanga luere ngalwe. Le wa whatau mina ngalwe. Wa amata ngalwe. Amen. Ai ka kuwa wa ai fo i ala i ngalwe ngalwe lau. Wa sorot pea lau Sawa pasta. Wa ai atu ngalwe ngalwe e fai. Ona o le minoi tawita e ala ma tapenang o ia Solomona. E ala i tapenanga ma mena saunie. I tawita mona manma. Ai o Solomona to tasina faia ia le. I fuanga o le umi o la tele mo runga. Ai o le mea ku ai koe i fai upure. E ia i fai upure di maru. I fai pumbuli a le, lenga pumbuli a fai pe whawhe mai. Waufi ai e ia i to tonu i auro le lei.
So, Au le lei. auro le le, arvisini. O whea mai hi au. Amen. E reo ngana ngana tā vita na whaia o soifua. Make sure auangi si o kila auro. Ai whamai ora auro le le. O le vana ta pena tā vita na whaia. Amen. Ai ni sa fuisa na mona mai di ai. Ki mga aku auro ngā maha. Nā tua whatangata. Ango sa moala. A veri whiga e ngai kurisi whaengi kongoro poku bora umo mota tu. Ngai skoinga le whaisi. A veri si whaengi ngā ulu. Ai kurisi whaengi ngā ulu wara mota tu. Ia waki mingi e loa tupu ngorunga ri maka ki o mota mari. Ma auro o tono mota. Amen. Ai ro rea. Ai me tau ia rewa ia. Mea. Ngā makua i uwhia i le auro le. Amen. Ia le whawingo o whaforwhale, o whawsa. Po le manman. Ia le li. Auro le li. Tala noa le mama. Mama. Amen. Whamaina. Purity. Purity. Amen. E la ngai, o le manmanu le kau ngai, ngā me mama atu. Ia. E le mana o misi ele, se ansala. Whamaina. Amen. Apalai me whula le tu whale ngā o tātua manmanu. Ea. Ana mi whamaina. Amen. Ma le whamaina. La tana le auro leide. Ia. Ufi e ko ingo Solomon. Le isa Greek. Le va per Solomon. Ave le si vanga ku si vanga. Le ai. Ave uma. Honor. Honor, yes. You, not only you honor God, you honor your ancestors, your father. Yeah, David. O ko was kemi a kon kapinga i David man malu me fai man malu e aku rai mena son mona e se lotu son. O le ase va vai atu o tua. Amen. Ia be so go fa pa nga. Very Do powerful ko pastor. ko Ia. ia pas. Ia mai. Ia. Ia mai sa wa abu be. Alo mga aus ore sungai. Le fai po fale na tal noi pastor. Hanga ia. Ia. Hanga ia. Ina ua eto veta ua tua kenese lusmal. Le na tal noi pastor. Hanga ka ua ia. Le taua langa o le mea le fai i le tua. It's a pattern. Yeah. Mo le wha o tanga o tangata. Le fai i lea. That's right. Le fai i le malmalu. Le structure o le malmalu. It's a pattern. Makau e fo le whenga inga tuai. E kelea i patterns. Ai koe ali ali uma mai al whenga inga fau. Amen. Peila unga e saungoa i le kengese le rufulua. O le mangaia ia o le pattern fo nga. It was a pattern. E whaelo mai ei le tauranga. Le tauranga le kau whakali ai. Hallelujah. Amen. So, e le so ona whaia, e le tua se mea. Everything falls into place according to his will. Pei foi la o le pattern le ufai il malmalu. Ka ua i al whatulanga ino al malmalu. Ele tua. Ai sea, langa, that's how we should get there. E te tau unta tō o i. O le whauinga la le la o le whaupoe whapasta. Ma le teu wina la o le matango fia o le malu. Yeah. E whaelo mai e le tāua o e ma. Hallelujah. I le whina ngalo le tua. O le mea tau nu i tātou, i le tātou, i le mele tau te angai ai. O le ola e whaavau. Praise God. It's a place where gold is. Fine gold. Amen. Amen. Yeah. Fine gold. O le, ai mai se la le fellowship ma tātou. O le malu na whau ina ia tanga i le mamalu le atua e a fio mai. Amen. Yeah. Ma mafuta maona tangata. Ma o se awala e toe restore ai lea le broken relationship.
Hallelujah. I le fo ko ave ka ko tengese. Amen. O le fio ngale tua, so se mea te alu iai, e whetau ia i se si mea. Langa o le promise lea, le fu sa wall fai fe au. O le tua fai fe ngainga. Ai o fe ngainga fai le tua, e le tar pelo. Ai se a, o le mafua anga. E soli ai le tua lana upu. E makua ava le tua lana upu. Amen. That's right. E matua ava le tua lana upu ai se a wa a fai le tua se upu. Ulo tala noa e lo makari. Amene. Longa winga wakar pelo pe ale te mu. Amene. Longa winga e ava tele le tua lana upu. Langa e ami o tonu le tua. O le alanga e ava i le tua lana upu. Amen. Ile kako vaingala le construction momua. Lua. O le ora mal fatulanga ina. Yeah. Tolu. O le fawina. Details. Inside. O lo ata tamai ai la lea. Mo tatou lea. Jesus is the temple. Amen. That's right. Amen. Construction. O le ora mo fatulanga ina. O le fatfaitaulanga. O le vai. O le mea pa ia. Ma le mea sirion pa ia. O le mea fo le ngai hui e tatou. Amen. That is the structure. Ma fai ele tua. Ele ingi structure ka ko mo fo fai fa pena wai. Kasial me ka ele le fale ma malosi. Amen. A ole tua. E ele winga nga structure ai fa pel fale. E fo ele winga nga fai ele ora le al fale. Ka u ele tua le ora. La le winga fa tu la ina o le fale. Amen. O ngā lai a tāta mai ai, lo tātou awala. Hallelujah. Lo tātou awala lea. O le me mongia, Jesus is our temple. Praise God. Hallelujah. O le au kako malama me tāpula o tātou whaitau, me tātou su'e. Amene. Ai mo i tātou ele i o i eri su'e i lea mea. E tā ua te lea i tātou malama mai whatulunga ina. O lo o tau mai aingi le songa ka ua ke le mo tātou, e mawhai ei ona. E mawhai ei ona toe restore le mawhtanga tātou ua motusia. Praise God. O le memo mua. O lo o tala noa i lea redeeming o tātou e le tua. Me longa lua, o lo tala noa le sanctification o tātou. Praise God. Whamamainga o kako. A kilitilo le whalewhitafa. O mea ngai te savali ai. Amen. O le mea mua i tau iai, o le whata whaitaulanga. O i ngai mawai le redemption o e maa. Praise God. O nga e tau atu le le mea fufulu ai. Time over. Ia. Ona e o atu la i le mea ta o le guidance. Te taina iai oi. Ona o ole ia te o le mea ta o le submit. Praise God. O mea ia whaalaulau atu. E iai o la to winga. O lo ta o mai e inu ta upu lea. O nga e ola i le mea ka o lau service. I le atua. Praise God. So o mai malea. E so o mai ma le lofa, ma le provision. Provision mo isi tangata. Amen. Longa winga ia, o lo tala noa le provide. Provide lesi tangata. E ke alofa i lesi tangata. Ai o le fitu. O lo tatou tala noa le refinement. Hallelujah. O le refinement ele. E pure. Pei o le aulo le tala noa i lea. Le mata le fai upe wha. Refine. O le aulo ua refine. Amene. Yeah, lady. O le mea mua la, le tala noa le redemption. A tātou wa ai le koti ia. O le whale whita whai o lo i ai le mea sili atu o na te le o le whata whaitaulanga. O le bronze altar.
Amen. Praise the Lord. Mo taulanga. Ole sacrifice. Ai ai so fa tu le toto e mangalo ai. E punitia lava oe i le ansal. Hallelujah. A ele fa tu i le toto e mangalo ai oe i le taulanga. E punitia lava oe i le ansal. Ai ole a fio mai Yesu e fa tau nuu ma fa toa le a. Le fa mangalonga fa toa le fa mangalonga e ala i lona maliu. Malona toi tu manu malo. Redemption. Hallelujah. Lua, le la tatu tala noe lea. Sanctification. Maina. O le sanctification, o lo tatu tala noa i le bou. O lo o iai le vai. Amen. O lea, e clean ai pe a uma na whaile tauranga. Amen. Amen. Pe a uma ona osi le tauranga. O le mea ngā o le nganga o le bou. Kei lo oe, a papatiso oe, e fufulu o tātou i o tātou elelea. A e anua e lunga le vai, mo a vea oe mtangata fau. Amen. Esel makauki o le structure. O leo te tala noa tu le structure lea, o mea o mai ai, e sau mai le structure lea. Amen. A o vai kai mininga i a tātou. A tātou fia fellowship i a Yesu. E mana o mia le wha mamao a tātou ang sala. E alai lea, confess your sins. That's right. Confess your sins. O le long koru, o le guidance, o le taina leo i tātou. Amen. I to tonu o le whalewhitawha. O lo o iai le 10 golden lampstands. Amen. Yeah. O lampstands ia, e provide ai le malama. E taina i tangata o le tua i to tonu o le malu. Yeah. Lampstands ia, ai ke le malu. Amen. Ili ingi pau ai ngā asu apasta. Ele ingi pau ai ngā asu e. Matau via foi la. E taina i ta tangata o le tua i tonu o le malu. E whai mai Yesu. O ia o le malama lalangi. Yeah. Amen. Ma ngai pe ka ko follow ai, because everything we need to do in salvation is in here. Fa mai Yesu, o ia o le malama lalangi, fa mai le yoange valu fa ipusuma lua. O au nei o le malama lalangi, o le muli mai ia tau. E le savali o ia le pouliuli, ai a te ia le malama o le a. O le ola. Hallelujah. O le ola. Praise the Lord. Today, e mana o mia e tātou, le malama leo Yesu. E mana o mia e tātou, e whawhia, heo, whai tau le upo le tua. That's right. Tataru. Whai tau le upo le tua, ma tataru. Amen. O le vaenga longa wha, ngat whikua, ia au waku le vanga pasta. O le submit. O le vaenga longa wha, lea o tātou tala noai lea, submit. A e fia ulu whale i le tempo. O ala ia o wha ai loa mai i le kotia, ina ia e o oi i lea, i whaitu toa, bronze doors. O awala ia na amata mai ai, Hallelujah. e ke o oi bronze doors ia. Ai sea, remember, mantua, o le whaitu toa. O Yesu o le whaitu toa. That's right. Ua na o le pau lea o le ala i le ola e whaambau. Pau a lea o le ala i le ola e whaambau. Oai, o Yesu, o i o le whaitu toa i. Hallelujah. Amen. O le whaitau nei, a whai e te fia fellowship i a Yesu, e mana o mia lo submit i a te ia. Ma muli i o na ala. Makau lea foi o le ala lau titi le. Ala vai. Yeah. Va pia. Vāpiapi, o le ala lau titi lea. Hallelujah. O e ke whewhe le ala lau titi.
O le lima, o loe o tātou tala noa la i le service. Hallelujah. O le lima leo tātou tala noa i service. O le malu, sa mana o mia e iei le poto whakitoa. Ai mai se fo i whaitaulanga sa au na i tutonu o le malu. Amene. O le vaitaimili nei ia i tātou. O le tātou fellowship e ta tau o na iai lo tātou naunau ta inga. E auna ia Yesu. Out of devotion. Devote yourself. That's right. O lau service lea. Service lea tātou. Longongo. O lo tala no i le rofa. Ma le provision. Amene. Hallelujah. I to tonu o le manu. O lo iai le lau. E au na ai le whatawhaitaulanga i le whalawa le atua mo e mana o mia. I to tonu o le manu. O lo iai le lau lea. O lo au na ai le whaitaulanga i le whalawa le atua mo e mana o mia. I le tātou vaitaimili nei pasta. O le fellowship, o lo i le lofa, ai mai se lava o lo mana o mia, oi. Mana o mia lau sosoani. A e manuia. Ngalanga e manuia, e mana o le atua share. Praise God. It's not for us. I can't share. Praise the Lord. Man me muli pasta. Inside the temple. Fai mai, e present hai le inner purity of gold. Dal me fai lo mai ai. Fai lo mai ai le pure. Hallelujah. Le ai se ila, le ai se pona, i to tonu le mesili ona pa i amen. That's right. O le fatu sa i le awala na ofa mai e Yesu i tangata uma. O to tonu i, o le fatu sa o le mea na ofa mai e le atua i e Yesu ia i tātou uma, i le ngā mako, i le ngā lau whalaima. Ai mo le lalorangi. Amen. Praise the Lord. Today, fellowship is about allowing Jesus to refine Praise God. and mold us. Fau i tātou. Ina ia whapea ona i loa tātou o maataua, precious stones. Whaatanga le fellowship mai Yesu, awa ai whaatanga ina. E mawhai o ngā refine o e Yesu, ma fau oe, e avea oe mase maataua. Praise the Lord. Ka ua ia mea. Pastor. Alo vasoros. Amen. Man we are roto i lo vaso. Amen. I lo tala na mai ole. Man malu. Yeah. Le ka kanu i le fauna. O ara mo ngari. Pu ave alo mo fungani le tua le. Amen. O le tua. Ai ka uli masin ka funga sa. Ole mata i saule o le tua e. I le planning nga me le tua le. Amen. Ai ro se be fufu kwa plan me i te mio. I te mio o tawi tapo o Solomon. Amen. Ngani maka ka inga mai ia. Ia bo se me whanunga Israel mo le matanga. Amen. I le ora la le na chacho wa ai. Ora mo ko inga tia o le si mama o le tua. Mau tia ia o le fina ngalo ma tō wha mao le tua mo le tangata. Amen. But the main purpose I of whaanongonongo ai. O le mafutanga le. Nanga wa vare. Yes. Ma fu mi mta ukurang sana. Amen, Pastor. Amen. O le tua lan whero wha pēr tō i o le matua whaiwa. Yeah. O le upuna leo o le matua whaiwa.
Rango I sau umai ale tamal planning on ma tua faiva. O ia le. O ia le taitai. O ia e whaunga le mene. Sa oli. Ma tua faiva. A o tangata umai e whangai o au au nau. Amen. Our purpose. Ia kongiki umama ia pe ia manu malo ina umea te longa. Tonu malo ole ole atu. Ma tua whaiwala rea. Waila I le mere na ita ua I le amtanga rea. Step by step by step. E te le erua tuloa e atu sa oro ai le melo I le mesisino pa ia. Amen. Ia. E te latu e ui atu ni me tau lotoa. Nakula ia awer whai taulanga. Amen. Lea o te leto e leo umana e pa. You make your way. So if I pay na umar mafutanga tatamo. Step by step. Ina ni mea ni umana pusisi e erwa kuro o sa anu ni. Nanga I kaunga ka kui me ta ole salamo. Nanga awe taulanga ora. O salamo. E tau tatu I me ta ole wha maina. Amen. Amen. E tau ona taitai, lima taitai ne tātou I le. Ar vai ngā muri ari ne tau, o ne tau au nanga. Au nanga, service. O tangata uma fo I ala ia, lea e whapena o nanga lui tonu o le maru lea. O au nanga. Amen. E le ngata au nanga I letu. Ari si vai ngā mana iare. Au ona mo tangata. Amen. E au ona I le atua. Au ona mo tangata. Or purpose, tele tangata I maro le atua. Tele tangata I mōr mawhitanga rea. Ma le atua. O le au ona. Amen. Ia mawhai ona iai. Le au ona. Lero mixa o road vai ngale lalo a I le vai ngale lalo le sa I le fai ke rupi. Ke rupi. Man tu ora le o fa so tono me sisin pa ia. Step by step. Sa me ka o holy of holy. The most holy of holy. Se pe ngara se ko. Yes. O Yesu o I ole ala. O upu mo. Ma le ola. Step by step. Ai tasi ala wala. I kere la ko ia e ki fa ku sisi ku kon mana. Sa o le twe to ala na tau. O Yesu a fito. Amen. O Yesu a fito. O kere ta nona I le ke rupi. E o tonu me sisi pa ia. E whai no whapea tu, ke rupi ia. O atai ole e whatu sei nai. Ia au o nanga tangata. Ke rupi e whai whasino I angelo lai au nai le tua. Vi I le tua o sana. Amen. O sana I le alo. E pa ia. O ringa ngana angelo e whai. O lato o nanga rea. I le ao maripo. Ke rupi. E whai no whapea tu, o rea ta tonu ana. E ao na tatua. Tatua ui. Amen. E ao. Ele kau whata I tatua ile. Ele au nanga ne. Ao maripo e tau na. Tangata soifua. E pa ia. O ringa ngana I tanwhai tangata soifua. Peo le tale le mori me I ki rupi rau vai tu. O angeru e au na I le tu. E vi I le tu yaso o maso. O I kongu wai tonga mau e meri. Amen. Tono le meri sinan pa ia. E mau e tonga mau e tangata le mafutanga le mele tu lea. O le vi Amen. mafuta I le tu. Au omna I le tu. E pa ia. Mafutanga le penta tu whamma whaina le relationship. Ai I mani siminanga I are I kakukusi. Le lafa umatua I wakuro le sungar. O le mara I o le pui pui. An maria mele kwen I lea. O le e tato le I le va o le. Me pa ia mani me se siri o le pa ia.
Amen. Ai le masisi mfinga o kum. Amen. Ele tanga mo fenga fa kum. Ele o matua fai vale tatano ai ile tua dia. O i o matua fai. Le ora inga mal planinga. E ora ia me le tua. Ai tala noa ile, e tala noa ile tuana. Malumana. Amen. Na ngore no no tia Israel le mfainga. Le ngu ki Israel mala tu tapoinga. Yeah. Ar ia le once Israel le ia le te numero isu. Awoi. Or famiglia ngarale. Amen. Or ia le mfainga fa pe tu le te mi o tau sanga pungsa. Ma tau sanga manuia. Na o tau sanga pungsa se lo ngai ka Israel ko ai mfainga. Amen. Ya te mi isu. Te alu e lo wafiafi. Yes. Or mi sisi le pa ia. Amen. E te mafuta i le paolo o na au. Amen. Sa nga sailo ina o le ia. Anga va aro tātou i. Amen. I me sisi pa. A o tonu i e mana o mia i tātou lea. Me e fake rupi. Amen. Vi i. Mafuta i le tua. E pa ia. Pa ia. E pa ia le tua le una parusa. Nga mafukangala. Ai amata me fia. Amaka me loko. O ni tau tia na o le. O matua fai vale. Amen. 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 Ke rupi tono e mau tono me sisi pa ia. O le ato tātou mo tātou o mnanga. E ao na tātou a. O le iele le ngofo vale. O le iele o le talaina o tātou. Yes. Familianga le na mau e ke usisu. Yes. E lo ke kongo ki ana forget past. Amen. Nga lo Amen. yeto na. Faalu ya sponsor. Amen. Langa ele se lumana i tona. Yes. Ai e ele lumana i la i tatuanga i lona. Ma pou ye ta ue i. Amen. Pou e lua. Tasi rei tuta matau ma tasi rei tuta unga vale. Febe o wingo pou ia. Patu ma winga. O ia o iai le marusi. Amen. Patu ma winga. O iai le marusi. So se mea establish le tua. Yeah. E le mafai. Le mafai ia e fiko o se olinga. Ngama malo inga. Amen. So se mea fatu ma winga le tua. Amen. Whatever God established, no one can break it. No one can move it. E te whi mei mariwanga re me puasa. Yeah. Ko fa kope. O iai le marusi. Yeah. E uma marusi ngaka. A ole tua le me ole tua marusi. Amen. Fatu ma wina le tua. Ma e fa marusi le tua. Fatu ma wina le tua I lona marusi. Amen. En whaino wa ai atu I le tale mai e whai loa mai I. O le maa lo le tau sinu I tatu. Yeah. O le maa lo e whawak. E whawak. E o ifo tupu. E whai ifo tupu. Yeah. O tai tak. O maa lo ma whainga maa lo. E whai ifo uma. Ai o le maa lo le atu. E tu ma. Lango u whatu ma wina. Amen. Ma o le maa lo. E le maa lo sianga. E whawa vau le maa lo le. E tatu I tau sinu. Ai o tala whiwhia le re mau whanefia. Amen. O le tua o wholawhalanga. O le tua o siwheni. Yes. O le tua tau siwheni. Ai, o le manuia fo I lea tātou te wawa ai atua I le ata lea le I le whawina le Solomona o le manuman. Amen. E whai loa mai tātou. Once tātou te anga I atu I le mea pa ia, nisisi pa ia, maua na mawhatanga lea. Amen. Tātou te ai masapi manei I le malo le whawa. Amen. O le malo whaatuma wina. O le malo tuma. Ma o le malo ia. O le malo I le malo sianga. Amen. Mawara I. O le tātou a lea lua. Kaku wawa ai. Amen. Langa o le details I o le o minga. Just pa ia o me I whau. Le manma. Ai le o mana I whaasua le kaku wawa ai. I se le sona tāua mo tangata.
Kele le sunga. Kau kia. Au tangola e masele suna mo au. Watu lo de sunga fa. Mai I le vaenga dia. O se fa maro si mutato. Awane don't lose focus. Yeah. Awane I tatu. Oni fa sea no fi tatu. Oni fa ala vela no fi na tatu. Lua, trust the process. Yeah. Our process le wa mai ai. Yeah. All you gotta do is go. No toa. Me pa ia. On me si pa ia. Ka keu trust the process. O disi wa nga mana ia. O fe no fa petu. O anga fo ia tanga tele so mona. Amen. Do not. You didn't lose focus. Trusted the process. Stay on the course. Nang e kimi pe e fa ala vela vinga ka ko ia ngai. Stay on the course. Let the course there. Man mat. Ala na ungan man mat. An maftanga. Maftanga. Le tu mo tanga ta isia. Ya fa lu tele na maro le tu. Amen. Stay on the course. Amen. Fa maros fere ta tu. Stay on the course. Le si va nga mana ia le I. Fa amali ina fi ngalo le tu. Please God. Yeah. Fa fi le tu. Fa fi le tu ya. Submit alam ta ursa. O va nga umma ia ke ke we ko. Yes. To please God, we need to submit. Amen. Cleanse ourselves. Yeah. O nanga ia le fai ko ma. Fa fi ina le tu o na. Amen. Amen. Le si me mana ia le give all your best. Langa ele I fata mala ta vita o I lea ele fata mala solomona. I mea fai man mal. O aulo mama, o aulo le. O maa matango fie. Amen. O mea ana ta. Ala ni mele ta me. Honor your tangata ia. For ave umame. Amen. The best you have. Give him the best. Esia. Langa ili whakamala le. Amen. Le whakamala. Amen. Eli whatala o lea ta ia Solomona ili whaingon man malu lea. He gave us best. Yeah. Ele na o Solomona. A o Israel watoa. They gave their best. They committed. They honored God. They gave their best. Isi wāinga tā wale ele o whaaswari. O na I le sona moa wa. Yeah. Mo tatu. Nofo ni mamalu le tua. Nanga e nungo fia wa whapengi sia kakohani. O se se whaingan man malu ma ua le ku ma disi konu. E sea, wa me I se mai wale ngofo ni malu le tua. Aya. Amen. Foi lá no Paulo na nofo ni malu le tua. Amen. Tato foi lá. Mali memo ti no ale ku fi so to tato fa malu si tuai. Amen. God will never fail us. Lema fai. Ona tu la fo ina tato le tu. God will never fail us. Ala dia. Pefe me la utu. Fa tau no ina le tu wala no forfolanga. Ya tabita. Isia. God will never fail us. O le tuo forfolanga. O le tuo si fene. O yo le tuo si fene. I tato hui pera. Trust the process. Amen. Stay on the course. Don't lose focus. Give your best. Amen. E tato la sunga e tau runga ma faa mata filo tato bukalami. Yele. Ai tato le agu tau whafonga I le songa ka ua le wa mai e whiwhi au. All makua mai. How many times have we failed God? That's right. He will never fail you. Alfasili monta ua. How many times have we failed God? Alu sau fafu. Alu tonu sau fafu. Ole na tuka na o tangata ia iai. Wa killing kako fail, but he'll still take you in. That's right. Ko sau e sala mo fa ko ese le tua taula o sala e ko kango mai a oi. Ese le vave le tua fa manga o tangata. That's right.
Vavele tua e whamangaru tangata. Pastor, ile whai upo sumal fitu. Yeah. Hanga fia pa ia Yeah. wha umai o tā. Whai mai esere popoto tangata ia na whai atu tonu o le mesi sili o na pai a. Yeah. O ngā a o e fo isa whai a pou ia na itala noai pastor. Whai mai ua whai fo ile le mea fili e tu o ilunga. Ai tu ai mea o frutia ka ua rimoni. Yeah. Yeah. Longa winga. O le makua kele a longa winga wa langu a. Kasi le ko inga fruit. Anga ku oi kong. Ilunga, ioi. Palm grade. Ki kilo la iai. Sorry. E matau tia. Usa, o lewa tu ilunga. O pou e showcase ai vi inga le tu. Le iam se si mea ku ai mea ngai lunga pou. Showcase le vi inga le tua. O le si mea, e whapea fo o tātou o langa. E mawhai o ngā reflect e mamanu le tua ia i tātou. Pe a tātou i tu tonu le presence o le tua. Hallelujah. E mawhai. Amen. E mawhai o ngā reflect ai. Le presence o le tua pe a. Pe a tātou i le presence o le tua. Ma muli o nala. Amen. Praise the Lord. E tatau o na tātou wa aia whaamanianga i o tātou o langa. E tatau. E pei ona whinangalo i ei le li. Ia fua mai ni fua. Fua le lei. Ona winga. E tatau ona moli mawina isi tangata. Fua e fua mai o tātou o langa. Amen. That's right. Praise God. O pou ian tala noai whaifi au. O pou tu mau. O pou tu mau. E whaapea le rofo le tua ia i tātou. E tu mau. Hallelujah. Establish whaingoa pou ia la wali ia. E tu mau pou ia. Ai sea, langa o lea lofa lea tua ia i tātou e tu mau. Praise God. Kai mila sila mai le tua o tātou wha le tonu. Kei loa e whaangongoa le tua ia te oe pia whapena. Amen. Hallelujah. E mkwa whaangongoa lawa le tua ia te oe. Ai, Hallelujah. o tātou ia mana tua, e fitu lava mea na whaamalosi atu ai. O lau awala lea i o i le mea paia. Fitu ni vaenga. O ni vaenga fo inga, e whaamatala ina ai le structure. Ai o te whaamanatu ia te oe, ai le i whaumaina tātou polkalame. Tātou mawhau i le redemption mawhai i le atua. Hallelujah. Tātou mawhau i le sanctification o oe mawhai i le atua. Tātou mawhau le taita inga o oe i le atua. Mawhau ia e tatau o na tātou submission. That's right. Awange e tū i le vai. Awange e ngata i le malu na mea paia. Awange e ngakai. Tanga tātou e alua. Te kai me e whaalawalawe ei pe on sau nol whaiwhi au. Focus. Awange e lose focus on God, on Jesus. O lesi mea manea o longa lima ngā e tusi lalo ina ia e sue iai. O le service o lau au nanga. O lau au nanga. E sila ile tua ia te oi. Hallelujah. Praise God. O le ongo, o lo walofa le, o le lau, e mawhai ai onga e provide mo isi tangata. Yeah, lady. Ma e mawhau. I le whaamanuianga e te maua i le ona e whaamau. Amen. Refinement. Ke o la wala fa mai a. It makes a vali lunga o. Yeah. O wa umanga refine. Maka leo au refine lo e senga o le value lo. Yeah. E
whapenga tātou. Amene. Praise God. Samoa o le tātou whamalosi lea. Ia leri. Mana tua, o le awala na whai e le tua le manu malu, e a mata mai le pā, le mea o iei le taulanga. Praise the Lord. Ia taulau sa vali i le mea ua uma o na tatala Iesu mo i tātou o le mea e sili o na paia. Yeah. Amene. A whainga sa e lua le ie ina uma liu, le toto ina uma saa le toto Iesu. Ai whai mai o le manu malu o le mafia fia pe o le 12 inches le mafia fia o le ie leo. E whawhewhia na ho i te tonu o le mea paia, le mea sili o paia le whaitau kama. Tātou ngā whawhau iei a wala e whai iei le atua mea, he is the chief of the work, Pastor. O ia o le, kusa o ia le, o ia la le afo le au kamuka ia, a o le matua whaiva. Ia. Wa o le matua whaiva, e makwa ke le a leiroa, amene. Rona winga, ia tātou mana tua, o le atua, e le tua oi. Po le ala walau fo iai. He will never forsake you. Amene. Ai te tau ia i tātou ona tātou tu mau. Amene. Langa lai whai mai whai mai le matai. O le tu mau ea. Ia. E o le unga. O le tu mau. Whai mai e o le ola. E whaola ina ia. Amene. Wai ai mea le kua whikawi umanga upu. Anga whikalai ngai tu tono tuspa ia. So sei tu a te iai. E ke maua ia le tali. O le fisili o lau. O le tali o lau fisili. E winga tuspa ia. O lo o tu tonu lava. O le tuspa ia Samoa. Whitau tuspa ia. Ua o le tātou guidance lea. I le malo lea. Amene. Whaftai le ne fiafi Samoa lo mawhita mai. Msalo o le wofo i unga o tātou poklami le nei po e moni toile ngana whaftai i lau fisoswani mai poklami e mai se fo i e o lo o comment mai i le tātou poklami whai mai sau text whasoa mai ia mātou whasoa atu ai whaftai i lau amana ia fo i o au nei o lo tangu whai whasoa i awa lawa tātou poklami masani o le mātou talo Samoa ia nga le leile atua e o fo i whainga malo longa o le nea fiafi ia alofa le atua ia pui ala whai mai tai awa ena pe awhina ngalo i eile atua ia e tātou te wha fo i le vi inga ia te ia. Pasta, waku e lo sunga wha o mai pe a fiafi se talo. Ia. Ia te lole lau talo e whainga tātou. Amen. Pokala me nia fiafi. Hau tai te le lau tamaa o wai ringa o auna. Matu asoa, matu tatanoa, matu mawina. Pa e lava lo matatia. Amen. E lava lo mataksak. O fufuanga, o fufua. O fulfulanga. E tu ma, e fa ma. Amen. O e lava o le tua mai le vavau o e fo ele tu e lim fayun tu la fo ni matu. O le tua o ngatu pulanga. Amen. E tua Israel. Tu o Samoa le tua. Apte tele la bata mai la upu matu. Falolong matu wa ai matu. Amarusi. Amarusi e matu na ni fa. Faftai lo mafuta mai. Faftai lo ngwe mai. Faftai lo tu musu mai. Amen. Faftai lo fa amarusi au mai. Talo tamba. Ia awana i mutalo matu na na. Ia awana i ngatalo matu fina. Amen. Ia awana i ngata mai i lotua. Awana i ngata mele mepa i. A ia matu o atu i mesisi lampa. Ia matu te mafu tai ma matu munga wina. Amen. Lo matatia. Marsosia marfamilia. Olo ilo maru. After tele tama talu anga le tama so matu tu Samoa la to mafuta mai o wompa anga le ni misiona amarusia lotu amarusia limo ngasim tu vai vai amarusia matu uma wa
Oe malonga benga ya mesimu ma tala li lo malo. Talo tama. Tatu oe au vini mvaya fa mdianga ni o nanga. Shona klopo kinda. Ifa pena ona fala chele ni fal ia. Ifa pena ona mamao le alu wa yo tala li lo malo. Amen. Ina ya mafai ona manu malo inanga. Ma umai tutonu. Ili malo ole oe fa. Whamania ilo o na nei, whaonu. Whamania ilo i tangata, whamania fo ile, sungale ni whatonu. Ya mikaele. Alo ta maa uma matu whias na renga wa piatu. Matu ola vo tangata watawa. Matu ola vo au auna. Ai e matu whamanianga, e matu ola whamarolong. E matu ola ngang pa ia. Tungau e toelo vi ina ta maa. A maa ngalo e matu whaletu. Vi ia ta maa whavaula. Amen. Le whaatoto e le nganuenga o lea ua so se anga tau o tamo o moonga i le whai saunga o le luafe tau sanga o le alofa Samoa 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚑𝚝 le 𝚘𝚒𝚍𝚎𝚘 Le matai sau o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi Ifa amanuianga Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use GP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.